Ha ke le sheba ke bona ka le mekgatlo le phapaneng. Ha ke bone ba sokang ba nyala kapa ba nyalwa, ha ka matshwao na dia o tsile le tseba ntona le nyetsa le kapa le so nyalo ke a ba tu tla fetsa go utlwa lona okay ke a bona re tlo bua ngakere le ke tla botsa dipotso ke tse ba tla bua le bona. Ha ke bone bao ba kileng ba nyalwa kapa ba nyala ya ba ka mabaka a itseng ba arohana le balekane ba bona, o mong fela Ntate ke ntona ke itseng ka mabaka a ba ngaka ba teng fela ba bang ba ha ba sheba fela sentse ke utlwisisa tloa mona ka le hlono le ke na le tukelo hore ye mong le mong ka re tloa mona ha ona tla le bontsha ka re ke ra tloa mona wa bona jale ke bano ba ke ba rohana ha ke bone ba nang le balekane bao e se masala ba ke ba house ha ke tle mo khatlong o tle mo khung kwa o ketela ho ba ntseng ba nang le balekane ba bona ba kenang kereke le bona masadi mona la ba se mana motho mong a kena masedu kapa kae kapa ka moso monoka ba ha ke bona matswa jwalo ba ntseng bana ba lekane wa bona ba kenang le bona o tse ya khothatsa ntwe ke a lebo ke reng ke qale tlase ke qale go bana ba sokang ba baleng le balekane ha ke se ditona matsote na le wena o so sheba taba ya rato ena lenyalo ba iso ke ntwena ka baka la o rato lenyalo banana bana ka le bona ba dutse ba sentse ba le emetse ha moshanyana ka fela a nyala ya nyala a ka sa mo mamela o sa ya le yena ha ka fela ya nyala o la ka ta o nkile pampiri mona ba ya nyala ba ka ta ba matha wena o sa tsebe ona ha o te dawo ya nyala ona inyala e metshire lenyalo le na le taba tsa lona ha wa tsala go le phosumele la tsa phosumela o ska ta bona fela o tutuetse jena o tshantse go o inahane pelo kena ka mona ne ke etsa motho mo ka ntle ka mona gore ha o nyala kapa o nyalwa o tsebe go nyala ka nthwena ba so ba gwareng o nyala for keeps o nyala for keeps out for keeps go reng ke ntho masedi kwa hona le di airtime se ba tweke mo chauchile jale ha o tala o mong ka fela mono a se girlfriend a se boyfriend ke o ta mona ha thabile o mona ha kwatile o mona ha ikhatsitse o mona le pela ikhatswa o mona le ha robetsa khaleile o ba tseba ona ba thasa itse bona ba jwang ba khaleile o mona le ha robetsa ntse bang a khale jale o no ipotse mo rona le ha o mona a le jwalo na o tla no re kwa mang kwa ka yo o shebe ntse ka ka ntina o shebe mthelo ha o nyala a so fela o nyala fikara ba bang ba teng ba nyala fikara fe o ibone fikara jwang no a se fikara fe ntho ingata se tshwantse go shebe go na le thuto tshwantse go ikena ha o etsa jwang ha o batla yenwa kapa batla yenwa depende gona o ka tlhaboreng le fe o tshwantse go sheba gobane ka nako ngwe ha o khoma ka mono o khomela ka gara metsi a belang ha o so kene lenyalong o kene ha o tswa ka mono o ko ba tswa o ntse le ka hane ka sekgowa ba o so le divorce ha o ka gwa molata ka ba o te ba tlolane le monna gona e ke nga di fetla ko feng ha o tse fela ha go bona mo lo sona le lebile na o reng ba tlolane
so o tshwanetse gore pele o kena ka mono re apela ga o bala moyeng wa profeta go thwe o dabole dithapelo tsa gago a bona re apela gararo ka letsatsi o re apela ga kae at 6 wa dabola ntate wa dabola kapa letsa o mena dithapelo tsa go twebele e mena twebele he palo e bangwe o rapela ka yona e menaganya gobane jalo ke ntho e mastulo senye se stepe kapa ye mo bo mahlonoko bono ba ha o nyala motho a jwalo ra utlwana batla boeletsi hohle mo ka kgonang teng o se ka batla boeletsi gore ntate ke batla go nka nyeo kapa o se ke batla go nka nyeo batla boeletsi ona ke shebe jwang ba bona ke batle motho ya jwang fela pele o batla go tsebana ke motho ya jwang itsebe wena right itsebe wena gore na o thwa jwang go na le tshipe mo no thweng ke magnet da tseba e mane hulang tse ding na la tswa re ya ikhantsha le yona tsipeo ha go di tsipeo mo le mo no e hula di feng tsa meta ono wa kwang wa yona ha e fitla ka ga di medal tse ding e phutha matso ha e fitla ho yelo wa bo yona na bona lu wena o tsetsa jwang o tla hohela ba tshwanang le mang lu wena la o ka ba wa ithetsa go mona go tsenya wena o tla hohela ba tshwanang le mang le wena hlokomelang he ka nako ha iyo ke tla re lona ba ka nqena ba sukang ba kena ka mona e tsang jwang hlokomelang fela ho monate fela ha o sa lokisa hey o ka sula falo ba bang ba qetella ba shebile gona di baraka tse na ha ke hlelletse tafole mo nka fihla mola na ha ke hlelletse mo ke ra tafole e tla wa fatshe ha e ka wana ke tla tswa re ke le ke tla hantle mo ile ka bakalang la bophelo bo ka mono so a bo tshwana go ikagela fela ka mono o tshwanetse gore pele o kena ka mono o inahane o phole o ska ba ya wa monkanye tamine a go bane le tamine mano o bona ja fa hantle ya ba o setsa ba a bona ke inkela no mo shebe dila fatshe ha o haitla le dikwata tse ntshwareleng haitla le dikwata tse sa tsebeng ditho di re o nke nako e tsa bjang o mo tseba bo mparanyana dikwata fela tja di tlo yela nka nako e jwang o mo tseba o ska o so go gola tjena o tla o ntsha kotsi ke fela mo ka lona gobane ke feta mono jwale ke tle go bana ba ileng ba le balekane fela ka mabaka a mang a itseng ba itsa jwang ba arogana go bano ntho dipedi botle kapa ke re monate kapa bohloko ha go monate go arwana leng le moratuwa wa hao fela go a etsahala gore moratuwa yenwa a fetwe sera le mohlorisi wa hao wa fihla nako eo moratuwa yenwa hao a fetwang sera go wena go na le nako eo moratuwa yenwa wa hao a tla fetwang moratuwa wa fetang wa maobane a utlwa sweeter than bualena buaskoa sweeter than the days before le fetwa le ke molamora mokalekale hao ba shana le bina kimba sweeter than the days before really ba bang ba jwalo so ha o lo ha etsa la bomadimabe bo ba hore ebe le arohane ka tsela eno ile arwaneng ka yona ke itse gona ke ka lefu kapa ke ka baka la botho ba lona re le ha di life katela setetse ntwe na incompatibility le tantshwarela ba bang ntwe na incompatibility ha e sebetse ya itseletswa hangata hobane hona le dintho tse o ka tsebang gore o shothe mana ka swa wa adjust mona le mona ebe ntho di etsebang di a tlola so ntho ya incompatibility ha e tla sebetse taba ke upstairs also shebile kae
o tla kgona monna no tjena mosadi no tjena a tloa mona maobane a o tla wena na se jwalo o na ntse a se jwalo e mo teng a ile basadi a bolela mosadi wa hae re hela mofumadi selena o nang ka yona ena a yang khatlisi selena o khatlisang ka yona ke na le bitso la hae ka mona fela nke ka le jetsa lona e tseba le ha habo abe selena bo tsang bang o nang ka yona ha e sang khatlisi mosadi a thola itse ka morana kwa a re hela moratu ha ke re o reng a re ke re selena o nang ka yona ena ha ke ithabele a ba re ke a utlwa ona hore fela ke a makala hobane bosiung ba pele bo o neng o mphere ka bona ne re le party ke bojele neng bosiung club yeno no ho yona eno ne be ke bojele kile ntena ile ka ke toro ho nna tsatsi le latela hore ela na ke neto se ke dibetseng eo hobane o la ntlela kae na go le da botawa fela itse o ntse o tla ka morao ka bona go hela motho ona bona ona tile e ke ngata go nna ke le jwang ke bojele jwala re ke bolokile momentum ho twana go ye ha ke ya hodimo ha ke ya tlase ke ntse ke le bana ba bosimbane ntse ke bo jwa bo di jwa fela ha e sa le re na le bana ba na le bana ke ntse ke le jwa jwale ka jeno o re ke tloele ntwe ha ke a fetoa nna wa ntshosa go nna ebe o so boneng go na le jwa le bana o tle go nna ke tauwe wa nna wa ya dina ke tauwe wa ra bua taba tsa lenyalo ra ba ra ketela na renkane jwale ka jeno o tloga ke fokotse go reng obane ke ntse ke lielwa yo lo ngwa mona bo simbola wa khatlwa ke ena le ka morao go mo o ba ketela monkile wa mokwa ka sekwa no tot mosadi no ona there is logic in what she said ya kwala nthweno ha fetuwa ke reng nahana wetse bang o nahane pele wetsa bang o nka mothweno wa hao yeno ula lankana maobane la dumelana hantle ke na mono jolo ka lengqamane wena moshapi wa ngqamane moshimana ka Ntate yona dula phatsi le phatsi ke bile le Ntate fela e tlenya ba motswalle wa ka ke so bile mo jwale kire motho eno yo monkileng eo ile ngwa mokgetha motshware kwa mang le ha tsa matsrati mano o ntsa bitswa ka mang ka wena o ikgethetse yena ha ke tsona mabaka ao o reng ha o sa khatliswa ke yena kofi ke afe ka le leng ne re le kerekeng e nngwe kereke ena e ne na le kgathatso kereke di bateng di kgathatso di bateng kae ka ra kereke bomma ka bomma madi that's why unfortunately ka kerekeng ho beleng le di kgathatso mo no fumana gore di temperature di nyolile mo o bona ka motho ena ha na le haufi le letsone kana le tsebang la o tlolela go yena mane kapa ha le mona le set ka mone kana sa tsebang sa ka ho yena ka mane ka kae ka kerekeng ho thutlo tshwarwa phutho ya kereke ka taba ye itseng ha o fitla mo o fumana gore batho ba fufuletse le pele ba bua kae o ba so satane hana dihlong go go lo qabanya batho ka kae ka kerekeng a kene ka lapeng a qabanyeng bana ba motho satane kgathatswa motho anyway jale kere tsela e bang dilala ka bana ka ona two things ya pele a go leke wena go bona gona le ke la tselo tseita bana maoba last week ne ke bua le motho e mong ha ra batho ba ngata tjena
le yena go na le kgathatso ka lapeng jale o santsa a batla ditsela tsa gona ba ka roana jwa a tla go nna ka re mabaka ga o ke a utlwa fela hei ha ke a bone mona le mane le re makgotleng mona taba ya divorce o ka dumelwa fela ka gona kapa gane a re empa gona ka re empa ona le ntho ka sekgwamane ba o yentse condone o lana wa phela le yena a santsa yentse ntho eno jwale o tla e feta jwang hona jwale tje o tla reng o tla re a thonte nne jwale ha go tlane ke re kentse condone taba hae o tla reng jwale a tsamaya motho eno o sa fokotse a se go nna ke ngwana keng ngwana fela o sa phobetse mona jwale ke le ba kuta morao tje ba beola ba etsa ntho tse kaofela jwale nama tsena o di bona kaofela ka mo di leng ka teng wa di bona ke tsane se di tjhakelane mane jwale ha ke kopana le yena midimidi ngwana wa batho ba bangata mona moo ke ka bua haholo le yena ebile nako le khutshwane jwale ha dumedisana ke jwale ha o dumedisana morao tje ka selona se o bile o tlhajanwa ka mahetla ha le atamela le hetla mone ke bua lentswe la sekgowa ke reconciliation ke a tloga molaetsa o tsebang o fetile tshwa mono ha ke re ke ba mama reconciliation etsang eng puelana ha ke sheba taba tsa hae tsena tsa go batla go matlhala ka tsona le reconciliation ke bona ana le menyete mengata reconciliation e ka mo phedisa ka monate o tlo bona jalo re motho ya lola tlha o feta ha ntsa etsa tjena ha ke re kutlo gore o sa bila sekamela kae ho ya no khale ane ngana le yena go tlhankaneng yo ba ileng ba rohana ka mabaka a tshatsileng jalo ne tjena ba batla go boelana jwang se le Mrs Mamang le Mr Mamang kae le ane se le eng kae jalo ba ke ntene re ha o tana ka mahete he ya bua ntena mahete ha ba o sa reconciliation ke phetho bule nteno motla re kopana le yena ke kamorana go kae ke tla o entse bang tabengela molaetsa o letse bang fula wa feta ke number 1 number 2 ha ba o bona le ke la tlhwa le khutlelana kopa modimo a o bontshe tsela ya bophelo bo hlwekileng yo ka tswelang pele ka ona bophelo bo tswele pele o se ka dula o phuthile matsogo jwale ke hlopele tjena nyeo ha sa le ntahla o latlhile o popi le popi ha eje jwale wena o popi e jang o be wena o dutse ena nyeo ha sa le ntahla o mo phutsanyela mono hobane ha ona matsogo ha ona tlhogo o inahane gona o ka phela jwang bophelo bo teng tswela pele le wena o tsamaya o sa mao jwale ha o tsamaya mane wa tsamaya batla ho etsa ntho itse ba ha o etsa diketo tsa batla ke batla ho etsa ntho itseng wa bona ho feta ya nanang le molekane ka mane tla ha ntho e bua mona tsa santsane ke lo etsa molekane ha bua mo lo kgona molekane no ho so yena ke sengangata ha o re hela daddy ka ba go suti ka ba go manko lavi ntho tse ntse di buang tseno kapa my compliment ha o fika go ba hela che we daddy buto ha ka so ana le pilka jwale ha o le mong o etsa kaeto ntho di a tsamaya ya na ntsa mametseng ka mane o mo fetile wa bona monyetla teng ka hohle se ka dula mo ntsoeng a mangama a ke lona le balekane a ke lona ba le wena o na le o mong fela o matha o le mong a wa makwa o etsa diketo ha o utlwa gore kae ka hona le mo sebetsang betere o a tsamaya ya mono empa ha o na le molekane gore jwale ke tla mosia le mang mawana ntshile ke mapoteng a tsamaile le setlolo mono ha o se a thusang lapeng o na ntse a mo jetsa maobane a reng Kono ska nna tsamaya ntate molo e sala le bosula nako ena ka go fela sa bui ka tu wa bona o nana ka ona ke tla mosia le mang ha o le mong ba ntse ena ntho mosia le mang wa shamowa ha o tikae ka feteng kwa tsamaya ka mane hela go thona le fantisi kae o go kwa tsamaya o sa go betsa mang a ska makala ona ke ile kae ne ke kopa gore ke hlae ka mane kwa ka mane wa bona o na le ntho tse o thibang ha o le mong fela ha o a maka ya hohle mo ratang teng na le a bona
Jwale o ntso llelang. Se ka iketsa Bohlokoa bisela di lan tse sa tlhokahaleng tjena. Ra utlwana Luka o hana le bana ba o konkwa le tsebe Bohlokoa. A ba tseba Bohlokoa gona Bohlokoa ke. Se ka iketsa dilalane. Se ka iketsa dilalane. Le tsenyo ho ke lebe ntho tse le bonahale ho thwela ho rekiswa dintho tse itseng mane Cape Town ho na le dieta tse ntle tse itseng. Ha o ntso itse bang Ntate nang ka Cape Town ha ka re ka Cape Town o tsa o ya kang o tsa malema o go ntse o tla dula kae ha lokwa o tla rola ha mang o ntse ha o le mohali sio wa sha mo ya Cape Town lo tla re dieta tsa Rain Cross ke tsebwa ha o tla mono o hata mono e ka go o tsa maboshosa ho tla mona ha o tsa mamona wa bona jwale yana ha le teng wa o se disa wa fumana dieta tseno tse sa fumaneng ho hle mona wa utlwisisa le ha o batla o reka phahlo e itseng o etsa jwang wa e reka ha o mano o sa ile dula fatshe o sheba budget ona budget e jwang o tetse wa re ngwanelo mona ke ngwana tshotso go mrekile dieta mola mola o tshotso re school fees mola ntse tselka mane o iketsetsa diketo le mang o le wena le hlokomela ntho ha go tlole ho ingama tjena ha ke re tleng he ka go bana ba ntse mana hona le ba bang ba sileng ke tla go bana ba jole ba ntse bana le ha ke ha ona ba sile ke tla ka go lona he ba ntse bana le mai ha ke lona ba ntse bana le mai re ke bodela hwane ka mone ke le nna ke kae ke teng jale man ke bua from experience mana ke bua fears mana le ke bua experience that's experience ke bua experience mana jwale nthapileng ka le bolela yona le lona ba ntse ba le ka nqana ba so ka ba kena mona lona ke tse ba go bane man motsetsula la etsa se le rata hanyane fela ka ma da motsetsi dula mo ska tsela ka ntle dula mo no ska tsela ka ntle ke maitseng bana ba tla kwalwa ka ntle le hodimo jwale ke se ba ke tsena mona go bua nna mana mahalo jwale e reng ke le boleden lona ba ka nqane ba sokene le lona ba semba le kae ka har ka mona ba ntse bana lwana ho monate ho jwang ona le pine ngwe tse sona e be le jwang o tota hai ho monate man la tseba pine o le hai ho monate he ho jwang ho monate ho monate ha o ka tsama ka recipe e leng teng wa fitwa wa tsama wa lata di rules and regulations TNC terms and conditions right bangutsisi jwale how ka latela di rules then the conditions then ai khona wa tata mara o tsama o phamisitse for how to feel it le mali ntse mano tso fitla motshwa tsena wa bona how to feel it hela se ka motima dintho tseo a tshwantse ga di fumane ditokelo tsa hae ha o kwa bomme ba tshwana le bana ba go ka ngwanelo motsetsi ntse o metsang ka mo ntse etsa motsetsi ka mo ntse o mnyantsha ntse etsa ha mnyantsha jwala so go kentse topela khala ka no o ntse metse o ntse mo phola ngwaneno di ena wa responda ka mane ha o re tla bona loto loto le tseba sense le teng ke tsela yeo ba kopanang le ke ntwe ne tla le ha sa le mo putso yo ka nna tjena ha ntwe bo tsa bohloko o reng mewe o tla ile ona man mantso re go maoto mane ka mora 9 months a le kwana ha fita ka nkena o ra loto ntse ba Andre mutisa kutufa monna mkana kwa mentata kwa baba kono sopa ako shefu bana bantu babona ako monna mkana Andre mutisa kutuko re la fancy
Untare mewe. Jwale ke reng ho monate ka mona. Kapa ke reng hai monate. Ha o tswa mosebetsing o tsama straight ya kae ba re hela e se ke kgelo le mo ba bang ba re he tshwara tse pedi tse jwang ha di hygiene ke ntho tseno ha ke di batle se pattern tseno butle ha ba ke di teng nka mpa ka dinwa kae la peng ke di fuwa ke mang ke waka okay ke waka wana o potela hela ha o fa dijo tse monate o fang dijo tse monate o shebang le tsoleno o no lwa leng le lona le fole go utlwe nate fela ke ntshetsore ke le tsola jalo kwa ni ba tsoleno ha o fitla go bona ntho e ntseng le tsole ke kefe ha o fitla wa mmona o so gafa ke yena le ba no tswagana ntho tsa iphao a tsa putana tsa fa tsona di jwa jale ha o la ka potela mane wa latswa wa potela wa itsa jwang ona na le shopping where di tlhapi mane gore you buy it once and you are hooked ona le di biscuits ne di le tena go ntsa rona le ntatao tsene di bitswa eat some more wonka ile ngwe di abububura ya tjena o ha o keta horeng o batla e nngwe ha o re ka khona o titile paketeng ha o ja khele hankana go ile ngwe wonka ya no jwa wa khamang ai ga ya thuthi wa man wa ntsa jalo tsam jwale etsa gore motho o fumanang eat some more yena e be o feng wa hao ha o ntso kgelwela ba taola tsisa o go kwa itseba o tla iphumana o soile ha bona o go ba tseba o tla iphumana o soile hona le dintho tse ding tse seo sa sinyelweng ke letho ha o sinyelwe ke energy ya letho ho di etsa ho thata ho etsa tje phela re nkile leng hona le bana ba nang le dilemo ba nang leng a so ka etsa jwang ho mo etsa tjena fela o mitsa gore ke eng a se matsa ka deleng moratuwa o mitsa gore ke eng moratu motsetse mane ho ngwana le mane wa mo tshakwana mo futsa gona mo etsa tjena wa mo pholla o tsena wa mo nka ka tlo mo sheba ka sefatlo ka mona ana mo etsa tjena ana mo etsa ntho tsena ka mona ho bana etsa jwang ha moratu yeo ke a jwang a ratwa moratu wa jwang ha fitla ka kerekeng ka mona le diputhong tse ding o dula ka kae e mo dula kae ha o ba iso le tse tsanto tse dula ka mona ha ke rate hore ke botse hore na balekane ba lona ba kae hobane ha ke batleng ke bona gore monna ke ano khone nyane ka mane mosadi kae o khone nye ka nqae e be le kutlwa lona fela kopo yaka gore ha ntebe ke phetho ke ba iso ska etsa gore mo le tsamante la le tsamatsile mona bese ka patraka yetse ba e khono re ka fe maoba ne ke shebile mothankane mong a feta le morwetsana mane au ka utlwela morwetsana eno go hloko mothankane no o mo hakile mono jwale e sebile ka wa hulwa ka molala fela ke taba tsa maraka ke ho hatsa mo ha tsa shela go ho tlo ha ka tjena ka bona ha kwa ha tsona bjalo a ku fupesise mo ha ke hantle mo ha ke hantle ha ba o batla ho mo haka o sa mo hake o di mona e ba le tsama ya matobo mane o ya kae matobo he wena mana butlo tla ho so fitlhele mo ntsena o tata le yena mothatsa tsela na kwa fitla ya matobo mane o kwisisa ya matobo mo e tla ha monana o le mono
monwana wona o etseditse go sebetse la kwa o sebetse go amang wa hao o re ha o tla kena o tlogana di betri ntse di charge na ha o how you get away na wona o re hanyana wa bona ha kuma bela ha kumele kae thuko bona o kumela kae ka wena o kisitse menwana ena ya sebetsa le yona hle baiso e sebetseng wa lefa ha o lefe le twa ntse di selo ha o gafiswe o etsa jwalo fela o etsetsa motho ntho e jwang eo a ithabelang hore o go motle ka o jang papa wa lefa hao jwale bothata o kae le timela bana ba bantho tseba ba tseba di ratang le na le tsona jwale ke reng e ka go komela batho ba timang jwale ba timana ga ba ba timana ga ba ho jwalo moruti ha re etse tjena go na le batho ba bang ba nkang gore dikamano tsa lerato di tshwana le noka ena ya Hlotse mona kapa ya mohokare la bona nokana mohokare e matha jwang e matse bang gona mohokare e matha jwang poleleng e mo ha be le tla tseba noka mohokare a matha wa metsi a teng le kae mme e tsama butle e tsama e le bakae e le ba south fela ha ona ha ona motho yang kwa ha ke e kwa north okay ha ke butseng tjena hape ya theosa ya nyolosa ya ho etsalang ke ya theosa ha ntse potela mo ya ka ona motheo ho kae ha ba thwa ka mona phela e ntse ya kwa ya nka ile nngwe dikamano tsa lenyalo ha di a tshwana go di tshwanela di be jwang la nkuka dikamano tsa lenyalo di tshwanetse gore e be south le kae le north dikamano tsa lenyalo ha di a tshwana gore di hlae ka mona ka nako tsohle be ditaba di iswa kae ka mona go ka tlhatlhaga hanyane dikamano tsa lenyalo di tshwanela gore di tloe ka mona ntho e tloe ka mona e kae ka mane hape e tloe ka kae ka mane e tle kae ka mona ha ne le tseba shwano na ntho tweng ke reciprocity o tsa kana go nko hanyane ba chabana ba ske ba hotel reciprocity ba nkuka le o ka ba tshana ntho ke tsetsano ke tsetsa iska ba fela tjena ne re le kopano nyengwe re bua ka tsona taba tsena tsa manyalo jwale memo jwale ha san tshune wena wena ha o sinike o suna with this application I hereby apply that this evening I may kiss you. I hereby apply that after breakfast I may kiss you. Who apply? No. Coco. How is it? How apply? Even a little how human. Oh, see, I think if you and I don't say it's a one. Don't say it's a one. Or one, very serious land was in a dietara. Oh, guy. Oh, Anamasi. Oh, Anamasi. I tell Nadimo. Who knows a one?
o no so thewe le yena o ka la mokgwa ka mo le wetsa jang wa no ba mo dikadiko ke kae ba ba kae ba ka so thum dikadiko mo dikadiko mo ngwana wa hlokagala ngwana wetsa jang wa hlokagala jwale mantsi bia go ditswe bo me ke a tsa ba phathani tswena ke tsatsi le tlhatlhamang le motho a tla ba patwa ka lona jwale bo ntate bona ba dutse ka mane bana ha bona go ha ja fela ha lo ona ba batho ba tlo a thi bo ntate bana ba batho bona ba ka pa dipatsi ka mane ba etsa ntho tsena empa bana batho ba tlotwa ba dutse ka mane ba ntse tshitsa jo fela a ba ntse ba dutse jo fela mono go so re khu be mono a re he bo ntate lona ba ba se bona ba le nteng ka mane ba ntse ba sebetsa ke na le kgomo ka mo ka ntle ka mo bona nyo le bone jwale ke batla monna yeo e tla ha bitsa mosadi ya hae bona jwale mosadi eno a tle ka mona e re ha mosadi eno a fitla a re ela wa dikgomo a ko nsune ebe mosadi eno ntle le qea tlo wetsa jwang wa mosuna homen ke molokola ke mo fa yona homen ke etsa jwang ke mo fa yona le kgomo ya lebese e reng ke le bolelle e mo ga ba sa qala a ke nna kala a bitsa wa hae mana bonta di ba itse shata wa hae ke no dusi a fita ba sa a bona he a mo kala ka diboko a mo ya ka diboko a go nsule tla jona ntate Afrika mo tswa sa ka he ke no ntho no bitse tsona o ba tswa tsama ba ba nya ba jwale ba inala mo ba nna ebe ke tla reng e magatsha anke ke le tsoma mpitse tse ngwa ka mo aka le na mkala mo ya ka dibo a mo ya ka dibo e mo ha itse ha fika wela mana a ko mo salmo ba shumbuka ebe no shubitsi ka bokusanyane batho bano ka o fela ba etsebang ba tlolwa ke kgomo e ka ntle ka moo ka re banna ha ebe ne ke le teng ne ke sa tlo bua ka diboko e ne a ga tlamane be se ke re ka o jang papa e ne a ga ta mona fone se ke le tsena le yena ba sa tla tlile mono ha fitla ha re le ka matsogo le ka matsogo a go a sa tsana re go la ga ba tla kana ona ntho thoko o mamela no na le wa go bona ya de puno tsana kana go ngopola ha go sa tswa bale go na le ntho tsa di watch tsena uno ka di ma watch yala ha o fitla mono e ke nna ha ne ke nna yala ha mo tshwere jeno o she lona enga di seconds e kae na ibo ta fitla minute na ko ba le tsama time ba bona jalo kuno sheba watching kuno sheba mthutsini kuno holo monate bona mthutsini jale kere Lenyalo le tshwana le palesa ha o le me palesa ka paponi ke bona masimo a mang ka mona dihlong a bona lana a le matle ntle le babu ko salame ke ngo o tmo o tshisa ke le batama le batama ke o tshisa go le ntwe tshisa fela wena bua ka ho bua se kwa wena ene hitu e fika ba batama leno le reng ke le batama motshiso ona o teng ona ntle le motshiso hona le basadi ba bang ba o eleng dikgopa o hlolwa ke jarete ha o qeta ho lengwa jarete mono o tla fumana le hola le mono e le seno thong ke senkgi le hola mono e se o banana le mosebetsi o itseng wa o etsa a ntsa le lapeng tshedona le itse ba ka le hlono la ke le sebe mona le a tseba ba ba mla le a tsebana bona e ka manyo ka mane ka le hlono la ke le tsebe ka le a tsebana lo jale ke le rato le tshwana le palesa ka pasimela le batla o ntse ba
Message. O se mo o tleleng le metsinyana o nonosetse o nonosetse mo o fana tlhoko ma hantle le shebe a jena ba bona jwale ha o le tloetse fela mahola ke ao ba mola molo matlakala fa bokana molo ha o sa bona ona ho ile ngwana ko fe wa qetela ena o so sa mmodi le lona bomang please ke a kopa jwale se ka ro bana o nkile jwalo o tetile meleko e teng ke e kae ke o mo go no tsipela ha o mo kwano ke ne ba ke tse ko e ba mimi ka mona mo tuteng ke ka shwa ka teng jwale meleko ke ya tla o se ka nka go reng go bane o ile wa I do yena go leka ba ntse ba mo shebile ba shanyana ba qala o mo tetse ba ga dintshana ka sakeng go tlo mona o mo nkile wa ga khona le rona ntse le teng batla jwale ke a kopa hle bo mmele lona bo metsi ya teng hle ba isho le se sepa da bo so tlhoka tseno tse ke monya se sepa sena sa sunlight how ke ta itlhatswa o go sere ka mona o nkgeng sunlight o ska nkga o ska ba le monkwa tlha ona please a go thabele nka sunlight o kene ka mona o tla o tsotla hantle Vaseline o itlotsa hantle mona la o sa fumane ntho tsa ntse tutsane ga o kwana nya etsa hore ha sheba mosebetsing kwana hobane ba teng bana ba bana mesebetsi mola ba teng jwale matsatsi yana ho fitlile se seng style he o fitlile se seng style di dairy tsena ho kwalwa dithukunyana tsena ile ho tloha mona ha hona le letho ka ofela hona le letho ha hona le letho mona ho etswa ntwena tse thata fela ke dipenti ha o di shebile fela jwale wa no thata ha o thiki dipenti le di bitsang nne o kula ba le msile le lo tiki di bikini ke ntwena e ka gore o fumana mona o shape hantle ka tlolene ka o dimena fela ho shape ile yona mo fela pele ke ho ka lonyana ho tloa mo e tlo ba ho kwaelang ditlhoko hona ba itse mara ba lwa jwale ha mane o itloetse fela e sa le o itlama ka thaule ho tloa o seng ha fitla o fumana o le jwalo kana go motela le jwalo bana le banana bana ha ba so ka etswa le thoka mona bana ha ba feta pela ha o mane o tlo o rata o tswa hona le ntwe o fitile o shebile fatshe ha Ntate o feta o go ntwedi wa ke go go ke go a ke ka tsama ka nna ba ho fibo a tha o tsama o ba kwana ke mo setse mora o tlo o a ska ba ka ba go le a holo ke ne ke tsiwang ke hule mo kono jwale ke reng batho bana ba tlhokomedi bana ba itsa mana le lona thusang bana ba lona thusang bana ba lona se ke tla yana fina thusang bana ba lona please ba tinkela ke ya nna ke ne ke tswele pele thusang bana ba lona hore ba bone e ntse le wena fela mazulu a re beka mna do la ukwe na kwena ka ofela a shebe mang le ha o le siwa ba ga kho one tjena e nonsense o nkentse jwang o ntshentse le ska la magala di tsa matsa di ja go o nkentse jwang o ntshentse le moro ha o phiwe mono la ka ba phaki a o sia a re tsang ya re thusang mona tsetse ntse tsa bjana go ka ina ntse tsa mo go jale ya mane ntho matheka ka mona re ki tshwara thekeng tjena e ke a khosha a a bona he a bona jale ke a o siane mane wa pheya theki bono mo tla go tsona go gabela moroho
nna motla a sa phelang hantle e ba ke a o kgabela tjha wa fapana go lo utlweng ka slepe motla o kgabetse nna o tla fumana ntse le temane ka bo montso le sephara tjena a o se ke bone go tswa kgabela hantle lo phe wa phe fela ha fihle kae mona lona maobana hana le sio maoba hana le sio wa ne nga ja o phe mona na phele moro ona phele moro fela mo nka tumediso o pheweng ke ena ke a utlwa etsa hore mona ha o mo tshware ke a teta ke fa ena jwale makgwa a re tsela e khutshwane go feta tsohle e yang pelong ya monna e pota le kae ka mpeng ha o batla ho monna ha o a dulela pele a shebe wena phela ba palla kae o fineng ba bona ha o ka motshwara mo nje khorang e botha kae ka ntle ka mono e sa khoreng mantsi ba mona ba bosadi ba fada dipitsa mane e se ka tshame mono o batla ga tshela dikgotsa hae e se le teng ba bona gore monna wa tla dule ka tlo a shebe wena fela e tsa jwang e tsa go bapalle ka pitse o bapalle ka pitso ka hodimo tsohle e tsa gore wena re mana ke bua go se mo lo le mantsi ya mangama ha ke re twetsa jwang re twetsa thape le la pa ke le kopane ba bona go se mo ho a le keta o tswa le mantsi a mang ya mang se lo pile he makgwa aba Christ ana le polelo ya reng a family that prays together let the land stays together le lapa le rapela mmoho le dulang mmoho isn't fela physically mentally socially and otherwise ha le rapela mmoho le tla dula mmoho le ka ke re ke le tla jwang le tla jwang le tla dula jwang jwale sephiri ke sona se ne ba iso modimo ke ena sephiri le taluwe ke ena le nyalo ha ona thuso go reke koloi ebe ha o tsebe manual ya yona o tla twa o lo tshela ole ka mono tshwantse bo tshela petrol ka bo tshela metsi tseba hore na mona e tswang tseba ona e sebiswa ka morana go ikae ka mora di kilometer tse kae wa e sebisa e etse ntho tseno ka o fela tsene e tla o lasta empa ha o sa tsamaya ho latela manual wa yona na kwa a o sebisa tsa fa service e khutshane yana lenyalo le jwalo etsa more pele lenyala lona ba soka lenyala kapa lenyalo le ska bala ke na lenyalo ka dishobana ska bala ke na lenyalo ka dishobana tsa dikgathatso what do I mean how can I lenyalo ka shobana let's ba khapane ke kinto mona ke bua bitse mona o tsala ba propong kwa na ba tshwana ba o kisa let's ba khapane khapane ho kae e fumana kae how ya mo lo rala khapane o eba o no so ila na wa ka ya pele e santsane le metsi ya ba wa nkwa e bukella jale le fitla le mo ya sena le thole ditho le tala mona ya tla tsa mekotla ya ona le kana tla tsa pele kofi wena o sontso na leng no sontso na le shwana ka mono etsa hore ha o kena ka lenyalong ka hohle ka mogho ka khona o ye ka mokotla o empty o le phaka o sena le letho o ska o sontso na le khatha tse iteng tse tsa dintho iteng tse o tweng ke di package ha ke nyalana le monna ya nwang package ite mono bohlola boteng ska ba nna na mohlola ke epijana ha ke nyalana le motho a sa tsebe modimo ka tsela o ke modimo ke motsebang ka yona le mputwa ha ke nyalana le modimo le motho ya sa tsebe modimo ka tsela o ke motsebang ka yona le mo rapela ka yona ke package le teng ntwe tse ne o tla go so bitso o thela ho lo ritelwa motho o tlhoka itse mo le fuliteng
letšhato le teng morero o teng wa ritela empa ha o na le molekano wa hao ye le tsebang dintho tsena mmoho le yena le ha o fihla ka maono o tla enwa ka ntho tseno ha di etse le teng se ka emelang fitlhela ba ho fihla nako eno ha ba o tsebe hore na o eme kae ba tseba hore dintho tse itseng nna ke di etse le mohatsaka tse itseng ha ke di etse tse itseng ha ke tlhoka etse mohatsaka ha rwa le thapo ha nna ke etswang ha ona motho a haufi le yena o feta mang nna jwale ha ba nna ke a nthwalla thapo ba motho ba rwala thapo jwang so etsang hore batho ba le tsebe le bahaisaneng ba lona bakeng sa bahaisane ba ho ha ba o tsebe hore na o etsang ha o etseng pele ntho tseno di hlaha e tle se ka motlhatsa tsilane ba tla ka wena ka bona ba tla moqomo ba tlo ritella ka hona drama e mona re tlo ritella ka mane ntho tseno ka ofela tseno ba tsebe fela harabe ke mona ba thuse ka segohle ka ho ka kgona ba thusa hobane ka sa batla o tla bo le kae o tla bo le siyo ha ba o tsebe jale le a thola e re motlhatsa tsilane ha tlo ka dimanthwane kapa re hela ha re etse ntho itseng ebe ha o di etse o qala o bua tsatsing leno jale o qabane le batho mono se ka etsa jwalo tseba etsa go batho ba o tsebe pele manyalong lenyalo ke re ntse le jwang le monate fela ha o le tshwere hampe le tla utlwisa bohloko le tseba tennis ho bapelwa ka ntho tse o thweng ke di-racket masokwana a teng yana ka mano wa e bitsa e tlola nnete tla kae ka ho wena ka mona fela tshwantsho re yotle ka ka mona se ka tla ka ntle jalo tshwantsho e mathele o etse jwang o yotle le yana ka mano wa yotla ha o le entsuwa le tla tshwana ngwana yana o na le teng wa le America mano Twinkie Williams le mo ina hai ba ne ba tswa ba yote mono ha o keta o sa so hai na tla o ipusana e ka mo e tla fatshe ka yote nete ke fi a bona lenyalo le jwalo di ketsetsa o etsa tjena mo etsetsa tjena ha o teta o mo etsetsa ntho itseng e ntle tjena o re o ngezetse ntho e ntle tjena ha o ntse o motlela kang ka e fetanyana ha yana le wena nka wa mo etsetsa mo o re o ngezetse tjena wa khutlisa le yena nako ena ka o felela ho tla ho le jwalo ho le monate ha le nyalana ke itse ha ba so lona ke tsamaya ho le ka nako ke sa tsona ntho tse ke di bile kae ha o ya mane bathwana ba di hardware o lo batla dipente o batla mmala o itseng o ba betsa mmala ono ba tlanka hona banke hona ebe ba tshela ka thineng ba e kwaedisa ba e beya motjhineng ba pressa button ka mora nako ya tswa o ntse bona mebala ile dingwa yetsa ntse le teng ha isa le se le mmala o mkae o le mong fela se le mmala o le mong le bophelo ba lenyalo go jwalo ha o kena lenyalo ha o kene ka garden ya di rose o kena ni utlweng ka nako engwe ho hlabeka ba bo heng ka mona ka mane ebe ba bohadi ka mona ebe bo molamu ka mona ebe di khaitsedi ntho tseno ka o fela tse di ya o fihla mona ba boetse tjena ba le tsitsinya mono jwale kana go ntshontsho le tsebang lona ba beile tsebang le mamarelane ona ma bo ha ba le tsebang le mamarelane lona ba babedi le tla hlola mo lekong empa le a ruletse le tshwana le mahlokwa o ka bya ngata ya ona mona nka keta ka o fela ntse ke tsebang twatla empa o ka batla a makana fela se ngata eng ka o fela wa ga robe wa bona motho a fufulela ntse o hemo le jwalo ke reng tsamang le betjena ntho e tlisa bohloko lenyalong a se o banwe ntse ntho go le tshwana le hlama mme manyeo kae mme malefenyo kae o baneng hape bona ba o ke enwa o dipatile go ka ke ka mmona mme malefenyo na bolela bana ba hae ka mane hore yeast ha o etsa yeast rona ba tswang go etsa bang ha o etsa yeast o ka le hlama e kana o tla leng yeast e kae lentswe lene le sebediswa ka mane ke kananyana a re ha wa le kana ha le re kananyana ke batla le tlele kananyana a re ke yeast e kae e kananyana
I get out and I come on with Mana, the secret come on, yes, I'm sure. Yes, I'm sure. Camarana, one of Mandi, Sianis house and no dear things, Carason, of Manis's head of over so kilos of Batan, who said, Matt, how did you come on with Sagapele, was a decade Sakamun, Ubukina Moon. Really, Lerona, money, Lenyalo money. E kana motlhomong eno o entse tjena mono le yena ba khele ka ka nketsa tje wa bota ka yeast e kae kana nyana o fitla tsa mono e fitla e tsa ntho eno nyokole ka o fela mono fumana so sa mone se le thaba ntho eno se le ipakeng tsa lona mono le ka nka hohle gore le petela modimo le rapele gore a le thuso sheba ka botleng ha o bona motho o bona botle ba bona ntha tsa itseng tektifeng o ska sheba bobe ba hae and hape le kgaotse gore le be critical le ka gore o se ka wa supa diphoso ho yena ha bona o tjena le ha a ntse phoso ke ne go lwetse mangangana ha wana ne go lwetse bona jwale ha phoso e tsaitse ona ntsa bua ka mana a bitsa Ntate wa rena bona ka mona o rata bolo mono ore ha e mong setho se se sa bolo ka mono se bapadi se se entse phoso ha ba tlo sona ba bolo tse amena dipalo tse a rwane ha kale bolo e be wemo ho thwe ra e kene ka mo wena o le fufisa o nwe ha ntente o tlela ho shebile ba no about all but ke phoso ya itlalo ka mo motho wa o santsa o tlile go hlo ya ho shebile fatshe mo e mo fitla etsa phoso ka di 18 ka mo no e be le a korwa e be ona go yone fela e le jesa e be le jowe ha ba re a go bone phoso tsa ha ha ba fitla mona ba tseba ba mo thoba o tlile go hlo Lenyalo etsa ngwa thobana seka kenya monana kae ka ga le ke ba ka mono wa tshela pelepele thobana le ka ngwa ha lona go re le api ha le etso o tjena e ba go mo mo ka phaka tsana ha e mo ka ketane ya hae no le ka hore mo de ha hele la pa la lona modimo a le thuse modimo ntse ba okay jale ntho ngwa pe entle go o beleng le mosadi a ke mosadi a ke fela motho ana le didei ska ba tsa ya trati mana bo so sha motho ana le didei fela bo so wa mo ka mosadi no e be mosadi ka sebe o bona ne je hunt mamele o ska ga go mamele o tle ka nthemo ntho ngwa pe e qabanya malapa e ngwa pe etsa jwang e qabanya malapa ke ditšhelete kore mane bibele mane ho itswe bibe tšhelete keng ya di bitso di bitsena ka ofela le manyalo mo jwa tšhelete ona di sebediswa jwang hey ke bothata he mo malapa a qabana dula mfatshe namane jolo ka ba shana bo ba bana ila ha teta ho nyala ka mofang sebedisa tšhelete ha teta mo fatshe sebedisa tšhelete mono jale wa mo sheba bona o di sebedisa jwa iza ke re ka fola a khona wa papaela aba ba tswana se ke a tlosa kae ka pele mona ke isa kae go ka 1966 go fitela ka 20 mang 24 ke yana matanyana ha ka mana ke yana matanyana jale haruna mane teng le go feta mono go ke tsebo go tshwanyane haruna mane di portfolio makala ana a teng muso a teng le rona go dona la pimma go ke se ka le setana go nna ke na le makala a mabedi fela makala aka ke la tshireletso defense le foreign affairs sebetsana le tsa kantle bona ho nka o fela makala ana ka o fela a mona
Nagi defense le foreign full stop e fela mo ga itumedisa wena ka nare ha o fitla mane o le tjena o fumana hore ka mona ke a ditswang ha di tshware hantle ha ona phoso ha di sebediswe ke mang ke wena le tla bona hore na maemo a jwa kapa kana go engwe go tlhoka la go diputana go ina kaofela nna ne tlang ka wa grocery tšhelete ya grocery e le kano re fuwe yenwa yena se bitse bona empa tše go na le bo ba bang ba botlhaswa go e tla ga go se ka tsena tšhelete ya ka ga rana go fumana dijo se di fedile fela tšhelete o di a fumana kaofela e sebeditse kaofela mo no le tla go tlameya gore e be mona le mona le le kena grocery di be le bona re fela e ba teng o se ka mo fa tšhelete o bona re fela e ba kae e ba teng tšhelete ya bona tse ke jwale go thwe bebele mane go thwe o tshabele sekoloto dikoloto ke eo tse ding ya dintho tse tsa mathata ke mo ya bo profita ntho e ngwe apetsa mathata ke eo eng dikoloto he ba so dikoloto ho na le motho e mo ana rata sekoloto ho e le ngwanana hana ha hai o fana tšhelete e ngata fela go dikoloto tseo ha o bone gona o reka o rekile fela dikoloto ke tseo e mong ba tlankana bile ba mona hey e ka re tšhela fela ba hey dikoloto tsa hae ba utlwa dikoloto tsa ya mo sitisa wa fumana lenyalo ntho ene yang ya dikoloto tsaba dikoloto ya qabanya wa isong o sa tswa kadima motho e mong tšhelete motho e magele motho ba ke na mosebetsi tjena jwale ile ka ba mathatanyana go ane ka covid wa no tjena ha o ka nka dima bokana fela ke tla ha kgwedi ena fela tla beketsa no ha molato a kgwatla pitsa mo no ra itima mo re itimang teng ra fa motho eno ha tsona ke kgwedi ya bokae a tsama motho eno ya ma go rekisa teng se rutwa ka bobare gore o teng motse mmono le go mmona fela tsa masrateng ha re sa mona go se o nabila ntsa botsa gore e be o khutletse kwa hape ha re se sa monise o na le motswalle ha o fimono ba ne ba tsamana go ina ka o fela ila tsa tsile ding le leng ba tsama ba feletsana mono ha re sa mona hlaha mono tshabangeng dikoloto ba so a ile malape mona ke tetella o na le abuti mo e neng re ha ile ka o fela ga twa mono neng re a feta mono ka koloi ke yena o sa remisa ha re fika mono ha ke kgolwa ke la ka botsa ka dipuo a di gona re phela jwang ha re fika jwang ntate na o tlilo na mosadi o kolotong ngata ka a fika a bua mono ka matshwafo a mona mosadi eno tjena se bile ke isa twa go nna mono ha batho ba fika mono ba tla ka dikoloto tsa seke ha ke sa bula le ena o sa bula mane o sa mo hiretse thoko ga a dule mane a ba diang batho bana ba ntse ba tla ka dikoloto mona fela ha o bone ona o entseng ka tšhelete eno tshabang dikoloto ke ba so di qabanya malapa di qabanya bahaisane di qabanya batho tshabang bahaisane dikoloto a ithe ha ile gona go thweng ke mo tšhe orang pokola gona se ka ba gona na le ka letsatsi se ka ba nana pokola mohlana na pokola wa itšhekela pokola yona ba ile bana o ka ke re sekoloto se sebe empa pokola yona o fedile ha ke tsholo tjena ka baka la nako ke ta kopa gore Ntate Modipe mema Hlotse ba o kamedi bohle ba dimona phuthe ka kakaretso ke le wila go gore be le le la nala re mema dinako tsena tseo re le nne rata kwana ke le wila go lo morena re hlonofatse ke pheta hape ha e kopengwa ka morena ka mohawa morena a re fetole change a re fetole re tle re tseo go ba boemong bane mo force of gravity e ke kenya hlola e ba le matha go dimaro mo re tla nyoloha re matha re thala re tsamaretse menyako a sepakapakeng re ya go morena Jesu mane matla ba re bitsetsa teng go tloa mono re ya le yena jwale ka bolela re ke ra tloa re rohana le yena le ha re rohana ka jeno tjena ha re etseng qeto
le tshepisano ya hore le a re ke ra tla re kopana mona empa ka mohau wa hae re tla kopana mane sebakabakeng.